Харатааҕы 215 нүөмэрдээх быыбар учаастага бу балаҕан ыйын 8, 9, 10 күннэригэр үлэлии-хамныы олорор. Сэттэ киһилээх комиссия, мин председатель Сардана Гаврильевна Пестрякова диэммин. Биһиэхэ харабытыгар бу уопсайа иккис биһигин үлэлии олоробут, республиканскай уонна муниципальный диэн. Онно республиканскай испиэһэкпитигэр 960 быыбардааччылаахпыт, муниципальнайбытыгар 1004 быыбардааччы. Онтон билиҥҥи туругунан бу үс күннээх быыбар бу бачча чааска дылы оттон уопсайа биэһин 2% курдук быыбардааччы кэлэн бэйэтин куолаһын талбыт кандидатыгар туруоран урнаҕа уган барда. Онуттан бу хаалбыт бириэмэҕэ киэһэ 8 чааска дылы оттон бу билиин да быыбардыы илик быыбардааччы баар буоллахына, кытаат быыбардыыр сиргэр уйуктарга тиийэҥҥин куоластаан урнаҕа бүлүтүннэргин угаргын ыҥырабын.